malam Bro and Sis. Kali ini saya akan menunjukkan bagaimana cara store tunai di mesin BRI. Ya, kita lihat ini teman saya ini. Pertama masukkan kartu, masukkan PIN, dan langsung di store. Ya, kita lihat ya guys ya. Ini bos saya ini, supervisor handal. Kita lihat kecepatan tangannya itu, aduh. Ya, masukkan PIN. Dilihat ya. Hilang ya? Siap. Bukan sulap, bukan sihir. Uangnya hilang. Oke, next. Kita lihat kecepatan tangan ini. Ngeri sekali ya saudara-saudara ya. Sudah hafal ya saudara ya. Hafal setiap hari. Kita tunggu uangnya hilang. Dan tidak masuk rekening. Store. Oke, masuk ke rekening kita. Oke, sekarang startnya udah selesai. Sekarang kita balik ke kantor untuk kerja lagi. Oke, thank you ya guys. Ini boleh masukkan YouTube, Bapak? Boleh. Oh ya, terima kasih ya. Sama-sama. Terima kasih.